Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Дохтыры професси у иууыл хӕрзиуӕгон ӕмӕ арфӕгонд професситӕй сӕ иу. Уый домы ӕрмӕст арф зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ӕгӕрон бӕрндзинад. Уымӕй дарддӕр ма дохтыр хъуамӕ хайджын уа моралон хӕрзӕгъдауы миниуджытӕй ӕмӕ йын уа аудӕг зӕрдӕ, ӕнкъара рынчыны тыхстдзинад. Ахӕм дохтыр у нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр. Гыццылӕй мӕ фӕндыдис дохтырӕй кусын, куыд гыццыл сывӕллон, куыд чызг хъазын байдайы игрушкӕтӕй, мама, мама доктор. Афтӕ мах дӕр-иу хъазыдыстӕм нӕ хо, мӕ хоимӕ. Мӕ тынг фӕндыдис сон дохтыр, фӕлӕ лӕмбынӕгӕй нӕ зыдтон, мӕ професси у ӕви нӕ. Райгуырдтӕн рабочий бинонты хсӕн. Мӕ мад куыста санаторийы, садикы санаторий, круглосуточный санаторийы нянечкӕ. Мӕ фыд та уыди рабочий, строитель. Ӕстӕм класс хорз нысӕнттимӕ фӕдӕн, фӕнчытылӕй фӕдӕн, мӕ нӕ экзаментӕй сбадтӕн медучилищейы. Мӕ документтӕ уыргӕй рахастон, мӕ сӕ уырдӕм бахастон, и все. Мӕ медучилищейы та бахаудтӕн тынг хорз коллективмӕ. 30 человек, 30 чызджытӕ уыдыстӕм, тынг сымбӕлдтӕстӕм. Ахуыр нӕ, нӕ курс нырйонг дӕр хъуыды кӕнынц. Ӕртӕдзыджы фӕчахуыр кодтам. Мӕ нӕ ахуыргӕнджыты фӕрсы, нӕ дохтырты фӕрсы ныр дӕр кусынц тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сты Бестаева Марлена Сергеевна, Луиза Платоновна, Хасиева Валентина Владимировна. Ныр дӕр мӕм куы фӕжурын, кӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, хъуамӕ истӕуыл фӕхыл кӕной, исты замечание саразой, афтӕ сӕ дӕр нӕ сарӕзтон. Афтӕ дзӕбӕх зонындзинӕдтӕ нын радтой. Ларисӕ йӕ рынчынты фӕдзӕбӕх кӕны канд йӕ зонындзинӕдты фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ йӕ дзыхы ныхасӕй дӕр. Уый та стыр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы тыхст адӕймагӕн. Дохтыр уӕздан ныхас кӕддӕриддӕр вӕййы ныфсдӕттӕг, ӕвдадзы хосау, уӕлдайдӕр та йӕ пациенттӕ сабитӕ куы вӕййынц, уӕд. Фыццаг хатт мӕм сывӕллӕттӕ куы рбакодтой, тынг афтӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ, лӕг сыл фӕцин кодта. Мах поликлиникӕйы фыддӕр кусӕм профилактикон вожӕм, профилактические мероприятиятӕ вожӕм, прививкӕтӕ. Мӕ участоктӕ уӕды рӕстӕджы алкӕцы медсестра дӕр йӕхӕдӕг арӕзта прививкӕтӕ. Мӕ сын тӕригъӕд кодтон, куы сӕ калод, куы сын арӕзтон сужинтӕ, уӕд. Сыдыстӕм-иу участоктӕ приглашать кодтам хӕзӕйдмӕ, цӕмӕй нын ӕрбацӕуой сын прививкӕтӕ скӕнӕм. Барӕмӕ ӕрбацыдысты. Тынг хорз фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ медицинский сестрайы куыст, фӕлӕ хъуыдис дарддӕр ахуыр кӕнын. Сывӕллон куыддӕр ӕрбарынчын вӕййы, афтӕ тынг фӕрисы мады зӕрдӕ дӕр, адӕм, бинонты зӕрдӕ дӕр, афтӕмӕй дохтыры зӕрдӕ дӕр рисы. Сывӕллон рынчын куы уа ӕмӕ стӕй куы сдзӕбӕх кӕна, уӕд уый тынг ӕхсызгон у. Мӕ стараться кӕнӕм, ахӕмтӕ куы фенӕм, что тӕрсынц мӕ урс халатӕй, урс халаты тыххӕй мидӕмӕ нӕ ссӕуынц. Уӕд раласӕм нӕ халаттӕ дӕр, уый ницы джиздары. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ уже тынг ахуыр вӕййынц, мӕнӕ худгӕ дӕр бассӕуынц, немӕ дӕр фӕхъазынц. Мӕ афтӕмӕй дзӕбӕхӕй нӕнизӕй ассӕуынц. Ларисӕ нӕ горӕты медицинон ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта медицинон хойӕ. Ӕвзонг чызгӕн йӕ хызын йӕ фарсыл афтӕмӕй тырныдта тыхст адӕмӕн йӕ бон куыд уыд, афтӕ феххуыс кӕнынмӕ. Мӕ райдыдтон кусын сывӕллӕтты детский поликлиникӕйы. Диетический медсестра хуынди, цахӕм должность уыдис, молочный кухня уыди, Рокский уӕнгыл. Мӕ уым райдыдтон диетсестрайӕ кусын, сӕттӕ кодтам сывӕллӕттӕн хӕринӕгтӕ, хъӕдур. Мӕ сӕ ластам филиал нын уыдис текстилы шурмӕмӕ, военный городокмӕ. Мӕ сӕ уырдӕм фӕластам. Акуыстон ӕрдӕг азы бӕрц мӕ бакастӕн, что медицинӕйӕ ницы ис. Мӕ хъӕуы дард этот фенын медицинские куыстытӕ дӕр фенын хъӕуы мӕ та башыдтӕн ногӕй хистӕрмӕ главврачы Бестаева Нелли уыди. Я хочу работать медсестрой нормально на участке. Мама этот филиал уыдис лесокомбинаты шур, текстилы шур. Мама уырдӕм филиалмӕ айста под руководством Кабисовой Светланы Петровны. Мӕ фыццаг дохтыр уыдис, уым ӕз райдыдтон медсестрайӕ кусын. Мӕ усы район, текстилы район иууылдӕр нӕм сыдысты мохмӕ. Мӕ нӕхуыдтӕг арызтам алцыдӕр, прививка, обследование, ӕндӕрӕй. Светлана Петровна арӕх фӕдзырдта, дӕуӕн ам дӕ бынат нӕ, ды хъуамӕ дарддӕр ацӕуай кусынмӕ. Афтӕ хъуамӕ ма лӕууай. Сфӕнд кодтон, уже мӕ хъуыддаг дӕр фидарӕй бамбӕрстон, что хъӕуы. Дохтыр суӕвыныл чысылӕй фӕстӕмӕ хъуыды кодта Ларисӕ, фӕлӕ-иу дызӕрдыг дӕр кодта йӕ равзаргӕ профессийӕ, миййаг йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын йӕ бон куыннӕ бауа. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ бӕллиц ницы хӕст уыдаид, иу рӕстӕджы йӕ хо куыннӕ ӕрбарынчын уыдаид, уӕд. Уымӕн дохтырты профессионалон ӕмӕ рӕвдаугӕ ахасты фӕстӕ йӕ ныййарджытӕ аскъуыддзаг кодтой, уыдонӕн дӕр сӕ хӕдзары дохтыр кӕй хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг. Дохтыры дӕсныйад куы ӕвзарынмӕ хъавыдтӕн, нын уыдис хӕдзары зындзинад. Мӕ хо фӕрынчын ис, переходный возраст ын куы уыдис, 12 азыл куы сӕххӕст и, уӕд тыхджын фӕрынчын ис. Мӕ ӕз баззадтӕн хӕдзары хистӕрӕй, мӕ мад мӕ хойы фӕстӕ росу-босу кодта, мӕ уыдыстӕм ам Цхинвалы больницӕйы. Тынг бирӕ фӕхуыссыдыстӕм, стӕй Тбилисмӕ ахаудтам. Тбилисы дӕр бирӕ фӕхуыссыдыстӕм, мӕн диагноз нӕ уыдис, нӕ зыдтам, цӕмӕй тӕвд кӕны. Мӕ ахаудтам Москвайы первый Московский клинический больницӕйы Сеченовомӕ. Мӕн уым сбӕрӕг кодтой, мӕн йӕ низыхатт сбӕрӕг кодтой. Мӕ ӕз та хӕдзары гыццыл ӕфсымӕр мын уыдис, мӕ хӕдзары хицау уыдтӕн седьмой, восьмой классты. Мӕ уый фӕстӕ ноджыдӕр мӕ хофтӕ куы фӕрынчын, уӕд мӕ ноджыдӕр тынгдӕр фӕндыдис, ӕмӕ сахуыр кӕнон мӕ афтӕ мочиты хца дарддӕр йӕ сывӕллоны рынчыны тыххӕй. Бӕрӕг ссӕуы низыхатт рӕстӕгыл, мӕ лечение дӕр ссӕуы. Мӕ мӕ мад Москвайы мӕ хойы цур куы уыдис больницӕйы, тынг тыхстис, нымайын диагноз нӕ уыди, куыд уыдис. Мӕ мӕм уырдыгӕй тыхстӕй разырдта, дӕхи дӕр дам фӕнды, фӕлӕ дам Ирын ӕз бамбӕрстон, что хӕдзары исчи хъуамӕ дохтыр уа. Мӕ дам райста гӕххӕттытӕ, мӕ дам училищӕмӕ башу. Тынг хорз родительтӕ сты. Сӕрды къахыл нӕ слӕууын кодтой, ахуырдзинадӕн стыр нысаниуӕг дӕттой. Ӕцӕгӕн сӕхӕдӕг рабочитӕ кӕй уыдысты ӕмӕ тыхсард кӕй кодтой, фӕндыди сӕ сӕ сывӕллӕттӕ цъус хуыздӕр росӕрой. Фӕлӕ Ларисӕйы зӕрдӕ ӕрынцой нӕ зыдта, фӕндыд ӕй йӕ дӕсныйад рауӕрӕхдӕр кӕнын. Азӕй-азмӕ йӕ зӕрдӕйы фидардӕр кодта дохтыры дӕсныйадмӕ йӕ уарзондзинад ӕмӕ йӕхицӕн дзырд радта, арфдӕр кӕй сахуыр кӕндзӕн дохтыры професси. Ацыдтӕн дарддӕр Ашхабадмӕ. Уым куыста мӕ двоюродный хо, акушер-гинекологӕй, уым сардис. Мӕ просто дӕрддзӕф ахаудтӕн уым ӕмӕ уӕддӕр иунӕгӕй тарстӕн, зӕгъӕл ӕндӕр горӕты мӕ уым та сардтӕн уыдонмӕ. Уым уыдис кӕм ӕрлӕууыдаид лӕг. Мӕ уырдыгӕй ссыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ именно дӕр равзӕрстон педиатрический факультет. Лечебный нӕ, фӕлӕ именно дӕр конкретно мӕ куысты дарддӕр адарддӕр кодтон педиатрический факультеты. Равзӕрстон уымӕн мӕ уарзтон сывӕллӕтты тыхджын бирӕ. Нӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ рынчын кодтаиккой, цӕмӕй здоровье арӕзтаиккой, сӕ худ, сӕ хъӕлдзӕгдзинад хъуыстаид адӕймаг. Адӕммӕ алыхатт дӕр иу лекци куы райдыдта, иу алыхатт дӕр дис кодтой, кӕсӕй ӕрхаудтӕн. Мӕ имӕ лекцийы райдыдта мӕнӕй. Мӕн-иу слӕууын кодтой, мӕ иу полный разагътой сӕмӕ, кӕсӕй, куыд. Мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуын, йемӕ кусын, сӕрын, афтӕтӕ. Мӕ йӕ Советский Союз уыди, мӕ кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстам, тынг уарзтам. Уже мын афтӕ дӕр дзырдтой, уже дам дӕ сӕ ам дӕ. Мӕ уыдон фӕстӕмӕ сӕм ӕздӕхыс. Нӕ зӕгъын, модӕмӕ ссыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй модӕмӕ гыццыл исты баххуыс кӕнон сывӕллӕттӕн. Ам тынг зын рӕстӕджы уыдис, нымайӕ 96 годы рыздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ Ларисӕ кусынмӕ бацыд нӕ горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕмӕ. Коллективы уайтагъд бафиппайдтой йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ йӕ барӕвдыдтой. Ӕвзонг чызг зӕрдиагӕй ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Фӕлӕ ма уыд иу рӕстӕджы Ларисӕ кусы гуырӕн хӕдзары дӕр ноггуырд сабитимӕ. Дохтырӕн хъуамӕ уой уыцы качествотӕ. Внимательность хъуамӕ уа, общительность, решимость, решительность. Ни по каким критериям у врача нету распределения. Есть только больной, есть болезнь, которую надо лечить. И все. Все врачи хотят, чтобы дети были здоровы, чтобы мы только занимались профилактической работой. Дохтыр йӕхи куыд равдиса, уымӕ гӕсгӕ йӕм сывӕллон дӕр сӕвджен ис. Адӕймаг амондджын никуы вӕййы, ӕрмӕст карьерӕйы фӕрцы, уӕлдайдӕр та сылгоймагӕн сӕйраг вӕййы хъӕбулад банкъарын ӕмӕ хисӕрмагонд царды басгуыхын. Ларисӕ дӕр зӕрдӕрухсӕй хъомыл кӕны йӕ цардӕмбалимӕ дыууӕ хъӕбулы. Мӕ куы рыздӕхтӕн, ӕд мыл бирӕ ссыдис уже. Мӕ цардӕмбал ссардтон Плиты Роланд. Уый дӕр ссыдис как раз ахуыры фӕстӕ Ленинградӕй, Санкт-Петербургӕй инженерный институт фӕци. Кусы главный инженер автотранспорта. Хорз адӕймаг у. Дыууӕ гыццыл нын Хуыцау радта. Мӕ гыццылӕй мӕнӕн тынг ӕххуыс кодтой йӕ родительтӕ, мӕ родительтӕ. Ӕмбӕлттӕ, ӕмбӕлттӕ, мӕ худыстам ӕмбӕлттӕ. Нӕ сывӕллӕттимӕ, на равных мы общались. Нӕ уыди родитель дӕ, мӕ ды та гыццыл дӕ. На равных гыццылӕй дӕр йӕм зыдтон, куыд на ды дӕ куыст у де школа, ӕз та мӕ куыст. Постоянно уыдтӕн дежурствоты, больницаты, поликлиникаты. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ахуыр кодтой. Загътон-иу сын, абон, абон мӕ куыстмӕ сӕут, мӕ хорз нысӕнттӕ куыд райсат, хорз куыд сахуыр кӕнат, изӕр ам нӕ уыджынӕн, нӕхӕдӕг куыд сбадат уӕхуыдтӕг. Иууылдӕр архайдтой сӕхуыдтӕг. Сӕхуыдтӕг тырныдтой. Кӕд уӕ фӕнды рацӕуат хорз адӕймӕгтӕ, уӕд уӕ чингуытӕ уе мбӕлттӕ. Афтӕ дӕр кодтой. Мӕ ныр дӕр сӕхӕдӕг сты. Общежититы сӕрынчмӕ сӕхӕдӕг ахуыр кӕнын, чызг кусын. Чызг ахуыр кӕны Москвайы МГИМО-йы третий курсы, лӕппу та военно-медицинской академийы Санкт-Петербургы первый курс. Зӕххыл бирӕ алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ ис, алкӕцыдӕр дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ вазыгджын у, фӕлӕ дзы дохтыры дӕсныйадӕй тыхджындӕр никӕцы ис, уымӕн ӕмӕ ууыл ӕнцой кӕнынц алы адӕймаджы ӕнӕниздзинад дӕр ӕмӕ цард дӕр, цард та алкӕмӕн дӕр ӕрмӕст иу вӕййы. Ирыстоны фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын, самое главное – здоровье. Здоровье нӕ нӕниздзинад нӕ балхӕндзыстӕм ницӕмӕй. Мӕ сӕнӕниздзинадмӕ гыццылӕй мӕ сӕнӕниздзинад гыццылӕй мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕной, цӕмӕй стыр сордмӕ куы бахизой, уӕд сын хорз хъуыддӕгтӕ ӕнтыса дарддӕр аразынӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Уый тыххӕй фыццаг бынаты нӕниздзинад, кӕсын хъӕуы нӕниздзинадмӕ.